Después ocurre el AK4 incidente de tiro en denantes aga alina un gasoline station na Talon-Talon Loop. Concentrado ahora el autoridad con la investigación de caso donde víctima si Andrew Wee, 45 años, negociante. Ella muri na 5 tupada de bala de calibre 45 pistola na su mismo establecimiento. Asigun con el jefe del Police Station 6, Superintendent Hajiri Langgal, a mediante tiene CCTV asiguna lugar del incidente. No hay puede sacar el cara del mga sospechao por causa bien tapao este. Na investigasyon del autoridad con la familia del miércoles lang asigun niya legal víctima desde la ciudad del Cebu para chequear con su negosyo aquí na ciudad. Inuay asigun pa rin sila sabi que tiene este kontralyo aquí na ciudad de Zamboanga o amenaso na vida. Inaalam pa namin kung ano talaga saan ni pulot-dulot ng ano pagkabaril sa victims. Sa ngayon, inaalam pa namin, kinukuha namin lahat ng ano CCTV para ma-identify natin kung sino ang ano, salarin. Mga tupada na Costao Imano el causa del muerte del víctima quien aura ta atende ya el familia. Asigun kun langgal, blanco pa siyempre hasta el pamilya si porque tira con el víctima. 3 days pa lang galing Cebu, na may business din sila nakabase sa Cebu City. Pupunta lang siya dito para i-monitor yung business ng kapatid niya. Insigida sa asigun niya escapa para natalon-talon el mga suspetsaw riding in tandem. Después asipuruhan tira con el víctima. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Thank you for watching. Don't forget to like and share our video. For more news and information, like and follow us on GBPI TV 11 Official.